So God bless kadatay amin nang nangruna iti Romano Katoliko mga idol. Kabayatan na iti sabali pa nga damag inteman na alawaten na ti report manipo pa lang kini Idol Lawrence kadigitay nga gondaway apo iti report na maipanggay pa lang apo iti grupo ti mabasa dito title nan. Saglit lang. Grupo ti FMPRIN. Ayan. Kanigiti nga gundaway mga idol. Kahit nag-marshal. Timulong da. Iti meeting di advancing nga na isiyangkat idilaing Rabi. Ditali ka natin na nakamat report. Tinutukan ni Idol Lawrence Corpus Martinez. Idol Lawrence, please come in. Maragsakan dagiti kameng ti Force Multipliers and Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated anang imbaga nga isu daket nagmarshal wenno nagbantay kadagiti tattao idi rabii a meeting de avance iti Team Marcos kuna ni Mr. Louis Bonifacio chairman ti Nadakamat Arading Community nga inayabanda amin ang miyembro iti FMPRIN INZ manipod pasukin aging gana badok para iti daytoy nga event imbatad na asipod iti unana aging gana iti malpas iti pasama kuno event idi rabii ket ditoy anaka bantay da. Malagi pa nga iti FMPRIN Incorporated kat isu iti kanay na kadwa iti Ilocos Norte Police Provincial Office ket kinadwada birangay daytoy kadwada ni Sigo the Provincial Director iti Ilocos Norte Police Provincial Office ani Police Colonel Julius Suriben. Para iti 99.5 IFM Idol Lawrence Martinez tatak RMN. Maraming salamat Idol Lawrence dito na nakamat report. Manipod pa lang apo iti biyang ka dito na isang kat iti kalman nga Team Marcos meeting de avance.